President Roosevelt wa ku America anayankhula mawu asanamwalire. Mu ndale palibe chimachitika mwangozi. Chilichonse chikamachitika imakhala plani yokoza anthu ena ake. February 2024 ku Kenya kunagwa ndege ya asilikali. Akuluakulu 10 anafera pomwepo kuphatikiza Army Commander Francis Ogola. 2022 mu August ku Kenya kunali chisankho cha president. Asanaulutse zotsatira, William Ruto anapita pa wailesi ndi kudzudzula general ameneyu pa nkhani yofuna kubera. Akuti anatumidwa ndi Uhuru Kenyatta kuti asokoneze chisankho. Kumbukirani kuti General Ogola amachokera mtundu umodzi komanso region imodzi ndi opposition leader Raila Odinga. President Ruto sanalokondwa ndi ubale omwe unalipo pakati pa general ameneyu ndi Raila Odinga. Pa 28 February helicopter inagwa just after take off. Helicopter ameneyi inangonyamuka pa airport within 5 minutes ndi kumagwa. Army General Francis Ogola, Brigadier Swale Saidi, Colonel Duncan Keitane, Lieutenant Colonel David Sawe, Major George Magondu, Captain Sora Muhammad, Captain Hilary Ritali, Senior Sergeant John Kinyua, Sergeant Clifford Omondi, komanso Sergeant Rose Nyawira anaferatu pa malangoziwo. Anthu ambiri ku Kenya akukayikira kuti ngoziyo inali yokonza potengera mangawa amene analipo pakati pa president ndi mkulu wa nkhondo. Ambiri akunena kuti ngozi amafunapo munthu ameneyo, general ameneyo, komano anthu ena onsewa angofera zaweni. Chaka chatha mwezi wa Meyi, William Ruto ananenaso pa wailesi kunena kuti amamva kuwawa ndi zimene general ameneyu ankafuna kuchita 2022, akuti ankafuna kubera chisankho. Ndiye itachitika ngozi imeneyi, anthu ambiri akuganiza kuti ndiyolenga, amafuna kuchotsa moyo wa general ameneyu chifukwa choti amamuopa. Mwezi watha ndege ya President Raisi inagwa ndi kuchotsa moyo wake. Izizi zinachitika patangotha masiku ochepa atayambana ndi Israeli. Komanso domestically, Raisi anali heir to the throne wa Ayatollah Khamenei. Nkutheka anthu ena ake ku Irani sanalokonda kuti yeyu atenge mpando wa Khamenei ndi anachita chiwembu. Komanso nkutheka kuti Israeli imene inali mdani wake anamukonza. Pa 10 Juni, Saulo Chilima anaphedwa pa ngozi ya ndege. Ameneyu anali presidential candidate wa Tosa Alliance mu 2025 potengera ndi agreement yawo. Tinamva Chakwera analengeza 2 weeks ago kuti adzayima pa chisankho 2025. Aphungu ena amawalimbisa mtima ndi kuwauza kuti akhale president wamuyaya. Tili mkati mwa chipwirikiti chimenechi, ndege ya Chilima inagwa ku Chikangawa ndi kuchotsa moyo wake. Pamene ndikunena pano, thupi la Chilima lili pansi pa nthaka. Aboma afuna kuyamba kafukufuku. Akuluakulu atachititsa ngozi analiphera kufufuza ndi kupanga suspend searching operation. Ndebe amalawi ambiri akudabwa. Izizi ndi zachilendo kuona munthu akupha akupanga investigation pa imfa yokonza yekha. Mbuyomu taona ma investigation pa nkhani ya SATA, pa nkhani ya feteleza kugwidwa ku butchery, taona ma investigation pa nkhani ya COVID-19 ndalama zokwana 6.2 billion zinasowa, taona ma investigation pa nkhani ya Martha Chizuma. Palibe chomwe chinachitika. Akuluakulu MCP amene anachita zimenezi kuba ndalama sakumangidwa. Taona posachita pompa a Simplex Chola anamugulira mwana within 2 years magalimoto 20. Anthu anadandaula kuti pafufuzidwe, omwe odandaulawo anamangidwa. Leronso agwetsa ndege ya Chilima kuigwetsa mwadadala ndi cholinga choti Chilima asayimire 2025. Ndiye okhaso akubwera atalephera kufufuza ndege ija. Akubwera nkuti ayi tipanga kafukufuku okwanira amalawi mukhutisidwa. Tikhutisidwa bwanji?
Chilima is now under the ground 6 feet. Mwapa nde mukuti mufuna fufuze for the why. Mawa president wakala wako America Roosevelt osapwekesa. In politics, nothing happened by accident. If it happens, you can bet it was a planned that way. Pachichewa chomveka bwino, mundale palibe chimene chimachitika mwangozi. Zikachitika imakhala plani ndithu. Imfa Dr. Saulos Chilima, mkulu wa nkhondo ku Kenya, komanso rais wa ku Irani, inali plani yokonza anthu andale. Miyezi iwiri yapitayo, Vladimir Putin anayamba ntchito yothamangitsa asilikali a Ukraine amene ayandikira ku boda ya Russia. Kuyambira nthawi imeneyi, nkhondo yakhala yovuta kwambiri kumbali ya Zelensky. Tamumva mkulu wa asilikali ankhondo watsimikiza kuti zinthu sizili bwino. Pa 5 Juni, Zelensky mwini wake anavomereza kuti Russia yavuta kwambiri pa ground. Asilikali 1800 aphedwa tsiku limodzi lokha. Ukraine yasowa mtengo ogwira mpaka yamba kutulutsa akaidi kuti akawathandize. Taziona zanazana lomweli akaidi 3000 avekedwa maunifomu ndi kuwatumiza pa ground. Tikunena pano Vladimir Putin akucheza mdziko la North Korea, akukambirana mfundo ziwiri zitatu ndi president wakumeneko. Mwazina, Russia ikufuna Korea iwapatse mabomba komanso asilikali okawathandiza nkhondo ku Ukraine. In return, Russia izitumiza chakudya komanso akatswiri technology pa nkhani za satellite, nuclear ndi kapangidwe ka zida za nkhondo. Atangoyenda chisankho kumayambiriro chaka chino, Vladimir Putin anasintha zinthu zambiri. Minister of Defense Sergei Shoigu anamuchosa ntchito. Omutsatira kambiri anamangidwa pa nkhani za corruption. Pamene nduna pano Minister of Defense ndi civilian amenenso alibe experience za military. Dzina lankulu ameneyu Andrei Belosov, mbuyomu amagwira ntchito ngati economic advisor wa Putin. Iyeyu amadziwa kwambiri nkhani za chuma, ampitisadwa ku military kuti akasamale chuma komanso kuthawa ndi katangale. Lolemba pa 17 June, Vladimir Putin wasankha cousin wake Anna Tsivireva kukhala deputy defense minister. Ameneyu aziyang'anira masalale, allowance komanso chisamaliro cha asilikali ovula pa nkhondo. Mbuyomu asilikali a Russia amadandaula kuti ndalama sizikuwafika, ma allowance sakulandira komanso masalale akubwera mochedwa. Ndiye Vladimir Putin wasankha cousin wake Anna Tsivireva kuti akakhale deputy defense minister, azikang'anira masalale, ma allowance komanso chisamaliro cha asilikali onse omwalira komanso ovula pa nkhondo. Ku Gaza nakonso zinthu sizili bwino. Israel yalimbikitsa nkhondo ku dera la Rafah. 500 Hamas fighters aphedwa. Misewu yapasi yoposa 200 yaphwasulidwa. Fakitale imene amapangira mabomba yaphulitsidwa. Madera ambiri almost 60% ku Rafah ali m'manja mwa Israel. Komabe ngakhale zili choncho, nkhondo ikupitirira. Israeli ikulimbana kwambiri ndi Al-Qassam Brigade imene sikuoneka kuti yasala ndi mphamvu. Masiku apitawa asilikali 11 a Israeli aphedwa ndi gulu limeneli. Ayuda ena ndikunena pano atopa ndi nkhondo imeneyi, amukira mtsogoleri wawo mpaka leader of opposition Benny Gantz watuluka mboma la mgwirizano. Nayenso Benjamin Netanyahu wathetsa kabineti imene imayendetsa nkhondo ku Gaza. Zikuoneka kuti pa tsiku limeneli 17 June kwachitika zambiri. Putin wasankha cousin wake kukhala deputy defense minister. Dr. Saulos Chilima alowa m'manda pa tsiku lomweli. Komanso prime minister wa Israel wapanga dissolve cabinet imene imayendetsa nkhondo ku Gaza.